Aho ni mw'irerero ry'imfuvyi ryitiriwe Umusamariya w'Imbabazi ryibuye muri komine Mwumba mu ntara ya Ngozi, aho abakenyerarugamba b'urukundo bari bagendeye abana b'imfuvyi baharerewe bitwaje agakemanyi kagizwe n'ibifungurwa bitandukanye, ibinyobwa, ivyambagwa n'ibindi. Marie Goreti Yamuremye arongoye umuhari w'abakenyerarugamba ku rwego rw'igihugu yamenyesheje ko uwo mugwi begeranije iyo mfashanyo kugira ngo baje kuraba abana mama w'ubuntu areze mu ntumbero yo kumushigikira muri ivyo bikorwa vy'iteka akora. Niyo Reverande Pasteur Denise Nkurunziza, umutambukanyi wahoze arongoye Burundi Petero Nkurunziza, yakengurukiye cane abo bakenyerarugamba ku mutima w'urukundo berekanye mu kugendera izo mfuvyi bitwaje agakemanyi, akaba yanabasabiye umugisha ku Mana kugira ngo bazokwamane uwo mutima w'urukundo. Hanyuma nanjye nta rindi jambo mfise uretse ijambo ryo gukenguruka. Mu mwaka uheze mwaraje muraturaba, muraturamutsa, muratugemurira, murongera muragaruka, murasubira muragaruka, mwagumye muza, none na n'uyu munsi muraje. Turabashimiye cyane, turabakengurukiye rwose k'uwo mutima w'urukundo Imana yashyize muri mwebwe, nk'uko mwariko murabivuga yuko ari abakenyezi mwagiye hamwe kugira ngo muze muragarukira ku bantu, mugemurira abantu mu buryo butandukanye. Muravuga muti muteye akamu n'abandi bakenyerarugamba kugira baze babane namwe. Rero turabashimiye kuri icyo gikorwa cyiza mwakoze cyo kujya hamwe, kandi ata yindi ntumbero ari ukugira ngo muze murashigikira abantu, muze murabaraba, muze murabagarukirako. Rero hano ku irerero Umusamariya w'Imbabazi turanezerewe cyane, ni ukuri turabashimiye bivuye ku mutima rwose. Imana yo mu ijuru yabashyizemo uwo mutima iragahezagirwa, kandi izobandanye kubashoboza, izobandanye kubahezagira, ihezagira ibikorwa by'amaboko yanyu, kuko ibi mutuzanira biva mu bikorwa muba mwakoze, ibandanye kubahezagira. Hari ijambo ryanditse mu migani rivuga ngo umugore w'umunyabuntu yamana icyubahiro. Nagomba rero ngo iri jambo ribagere ko mu izina rya Yesu, ribagere ko, kuko ubu n'ubuntu mutugiriye, muri abanyabuntu, muze mwamane icubahiro, muzorinde musazana icubahiro, muzokugwe mu mubiri mukiri abanyacubahiro. Kandi burya icubahiro si ukwitwa uwuhambaye izina ryo hejuru wokwibaza ko ari iryo hejuru. Urashobora kuba umukenyezi atize n'amashure, ni ukuvuga ngo ata kazi gakomeye ufise, ariko ukagira icubahiro. Ntimuhave murondera icubahiro mu mashure, ngo murondere icubahiro mu buzi bukomeye bazobaha. Oya, urashobora kuba uri umukenyezi ari ngaho mugabo yubashwe mu kibano, yubashwe mu nshuti, yubashwe mu bagenzi kubera umutima wawe. Ibyo rero nibyo ndabifurije, ariko n'ivyubahiro ndabibasabiye bivuye nyene mu kudutswa. Emwe tuzoza turabibasabira, muzoza mubona bigenda biza biza biza. Imana n'umwizigirwa. Mukamenya ko muri ico kigo cero ry'imfuvyi citiriwe Umusamariya w'Imbabazi harerewe abana b'imfuvyi bagera kuri 79.